Drottningarbrautin á Akureyri líklega ein fjölfarnasta gata bæjarins. Margir taka því eftir húsi sem verið að byggja við brautina. Hérna verður aðstöðuhús siglingaklúbbsins Nökkva og víst að hið nýja hús kemur til með að setja sinn svip á umhverfið, svo og starfsemi félagsins. Nýtt kennileitin sem sagt að verða til á Akureyri og formaðurinn segir að nú sé draumurinn að rætast eftir nokkuð langa bið. Já, við beðum svolítið lengi. Það sem sagt allavega frá svona 2008 til 10. Ég reyndar svona persónulega búinn að bíða sér bara 1990 frá því ég var hérna í klúbbnum sem iðkandi. Þá voru svona plönum að byggja stóra og flotta aðstöðu. Og svo bara dróst það og dróst. En nú þetta orðið að veruleika. Það verður mikil munur fyrir klúbbinn. Hverju breytir þetta hús? Erum við ekki bara að tala byltingu? Þetta náttúrulega algjör bylting. Við eignumst svona alvöru búningsjársstöðu og við fáum líka geymslu, virkilega góða geymslu undir bátana. Þannig að það hægt að hafa bátana aðgengilega allan ársins hring í rauninni. Og svo bætist við viðgerðaraðstaða, hana hefur skort og því að þetta náttúrulega viðkvæmir bátar, þessir svona keppnisbátar og það þarf að vera góðar aðstæður til að gera við þá. Og síðan náttúrulega verður hægt að halda út í félagsstarfi sem náttúrulega í siglingaklúbbum þannig að menn að bæði að smíða báta og dytta bátum og það hægt að halda því út allt árið núna með það sem í dag. Þannig að starfsemin hún gjörbreytist? Hún gjörbreytist og það verður náttúrulega mun auðveldara að taka á móti börnum og það mun fara betur þau og ég held að sé bara allir svona liðir sem snerta þessa landveru, að vera upp á landi, þetta bara algjör bylting fyrir okkur. Gömlu aðstöðuhúsin, þau eru hérna fyrir aftan okkur líka. Erum við ekki bara að tala hvað tífaldastækkun minnsta kosti? Jó, svona upphaflega húsi sem inniheldur starfsmannaaðstöðu og sem búningsklefa kannski 30 fermetrar. Við erum að tala 400 fermetra hús hérna, þannig að við getum rétt ímyndað ykkur byltinguna í húsakynnum fyrir félagið. En siglingar, þær eru þó nokkuð vinsælar á Akureyri. Hvers vegna það? Ég held að það sé það náttúrulega góðar aðstæður hérna og pollurinn sem sagt býður upp á mikið öryggi fyrir til dæmis barna- og unglingakennslu. Þú ert ekkert að ef eitthvað fer úrskeiðis þá rekurðu bara hérna upp í land en fer ekkert að hafa út sko. Og svo náttúrulega hefur bara áhugamönnum siglinga verið mjög fórnfúsir í sínu starfi og bara unni virkilega kröftulega að halda þessu við og byggja þetta upp. Hversu stór klúbbur þetta? Sko, það koma hérna 200 börn á hverju sumri og það eru svona rúmlega 200 skráðir í félagið og ég ger nú ráð fyrir að heildarfjöldi þeirra sem stunda sjósport af einhverju tagi og tengjast deildum klúbbsins sé nú vel á annað 100 sko. En hægt að stunda siglingar á pollinum allan ársins hring? Já, það gert sko. Ég sé hérna róðrabrettin og kajakanir og annað, þeir eru hérna allan ársins hring. Þetta náttúrulega, það leggur ís aðeins á pollin stundum en svona í seinni tíð hefur það nú ekki verið stórt vandamál. Skútusiglingar eru svo hægt að stunda bara, verður náttúrulega með nýjásinu, hægt að stunda hvers skipti sem kemur gott veður og menn þekkja það náttúrulega á Íslandi að veðrið getur nú verið bara frá að vera 10 stiga frost og upp í 20 stiga hita á sumrin, á veturnar. Þannig að það ýmislegt hægt á veturna þegar koma góðir kaflar. En aftur að þessu húsi, hérna að verða bara til nýtt kennileiti í bænum meðfram Drottningarbrautinni. Já, og þetta bætist náttúrulega við hennar glæsilega stíg sem við erum á núna og svo við brúna og hof. Þetta mun setja svolítið svip á bæinn og við pollinn og þegar fólk kemur inn í bæinn þá vissar að hafa fallegt hús til að taka á móti þeim. En fólk, það hefur alltaf gaman að það fylgjast með siglingum. Já,
Ég myndi segja að siglingar séu náttúrulega ákaflega spennandi og þegar eru krakkarnir hérna út á pollinum þá er gaman að fylgjast með þeim. Þetta eru margir 5 krakkar og svo eru alls konar svona hlutir eins og kitesurf og annað sem þú sér kannski ekki nema á baðströndum erlendis sem trekkir að og svo horfa útlendinga mikið á þetta. Þetta er náttúrulega sko, þeim finnst stórfurðulegt í rauninni að sé siglingaklúbbur og barnastarf á svona norðlægum slóðum eins og hér og bara hérna rétt við Heimskautsbauginn sko. Það er ekkert sem hafa trú á runni. En formaður Nökkva, hann fylgist núna aðalega með því að nýtt aðstöðuhús er að verða veruleika. Já, það er náttúrulega, maður er yfir sig spenntur að bíða sko, enda beðið lengi og það er þá hérna, já allan núna í desember en við erum svona sem að byrja að undirbúa sumarið og það þarf að vera vel undirbúið. Þetta verður stórt sumar fyrir okkur með nýja húsið. Spennandi ár. Spennandi ár og næstu ár, jafnvel enn meira spenna þá sem á eftir að koma í ljós frekar.